Wala na yung Oh my God! Oh my God! Wait lang. simbahan sa... Sa Atar Balmores, lapit sa Chinese school. Sige ma'am. Happy Sunday ma'am. Libre na. Nagalibre sa kayo ko pa na naman ko ma'am. Yes ma'am. Happy Sunday ma'am. Libre na ma'am. Libre na. Oh, sige ma'am. Wala na yung... Oh my God! Oh my God! Wait lang din. Wala na may classmate mo sakay. Wala na yung classmate ninyo. Karoon na sila on. Ay sayang. Sunday, community rice fair every Sunday within Coronado City since 2024 by Uncle Nick. Thank you so much. Sige nga. Wala na may classmate. Lakit na magkasipit yun na. Salamat. Oo. Thank you so much, Uncle. Sige, sige. God bless po. Salamat. Thank you, Kaning Uncle. nakuha mo sa camera, i-post na ko sa page na ko ha. Apo. Ano, wala na po. Salamat. Salamat ka, salamat. Amping ha.